Evet arkadaşlar, ormandayız şu anda, çok heyecanlıyız. Çocuklar su savaşı yapmaya başladılar bile. Bakar mısınız şunların heyecanına? İnanılmaz bir heyecan var şu anda. Çıldırmış durumdalar çocuklar, birbirlerini deli gibi satıyorlar. Aman tanrım. Evet, birbirlerini ıslatıyorlar. Evet. Harika bir şey oldu bu ya. Bakalım şimdi çocuklar nasıl birbirlerini ıslatacaklar. Of, şunların ellerindeki tabancalara bakın. Berbat durumda. Of, aman tanrım. Kaç. Allah. Allah yakalandı. Bize yok, büyükleri yok. Sumu dolduruyorsun. Allah, çapraz ateşte kaldık. Hayır, benim satarken kamera çek. Koş. Sırılsıklam. En çok adalar ıslanmış. Anam, şunlara bak.
Yapma öyle yapma. O çok şiddetli bir şey. Adaya bakar mısın? Ada da öyle. Kızlar saldırın kızlar. Kızlar saldırın. Kulağa bak. Hadi dikkatli. Aman. Kulaklara sıkmak yok. Aman. Düşman Allah Allah Allah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Allah. Allah Allah koştu koştu. Allah Allah Allah. Ay. Burada çok fena bir su savaşı. Yalnız kulağı sıkmak yok. Kulağı yok. Hey, çok kulağı yok. Kulağı sıkmak yok. Yasak. Arkadan. Evet kulağı sıkmak yok. Kulağı sıkanın şeyini alıyoruz silahını. Ama o çok tehlikeli bak kulağa hasta olursun.